Ja algamas on täiesti uus järjekordne 14. sõidupäev ühe esimese osaga ja proovimegi sõita enam-vähem ümber Kuressaare ja jõuame ka Valjalasse. And in here is starting a new 13th travel day and it's the first part and we're trying to ride around the Kuressaare city. И здесь начинается у нас совсем новый 14-й день поездок, и попробуем ехать вокруг Курessaare и попадем и поселок Valjala. И здесь в одном месте будет действительно 37 метров выше уровня моря одно место. Ну, и здесь будет и ошибки. And in that I'm talking and doing some mistakes in being. Ja siin tuleb ka palju selliseid imelikke vigasid jutus sisse. 30. juuli 2023 ja pühapäev ja lõunatuul ja kell on praegu 8:35 ja 12. juba lubati, et tulevad juba need vihmapilved. Ja iseenesest on nii, et mul on tegelikult üks ainukene suurem asula nagu käimata, noh nii laias laastus võiks öelda. Ma mõtlen Saaremaal, me ei räägi Muhumaast. Ja selle nimi on siis Valjala. Me sõidame sinna, aga me sõidame tiiruga. Valjalasse otse sõita läks mööda seda suurt maanteed pidi, mis läheb edasi Tallinnasse kuhugi. Aga me sõidame ringiga. Sõidame ka läbi aste sõidame, aga kruusateid tuleb lausa vist isegi 50 kilomeetri ringis. Ja siin praegu nüüd, kui hakkame vaatama, ei ole seda palju. Seda on 84 kilomeetrit on seda marsruuti. Ja et seda on 84 kilomeetrit ja aga kella 12 vahel, nagu ma vist juba ütlesin, et lubatakse juba, et tulevad ikkagi totaalsed vihmapilved ja ta lihtsalt jääbki sadama. 50 meetri järel pööraring teel vasakule. Sõida maha 3. teele. Kuna pühapäeva hommik, siis vist tänu sellele on liiklust praegu vähem. Arvan maa. Sõida sama teed mööda edasi. Ja tegelikkuses ongi niiviisi, et kui ma eile rääkisin siin, et võiks nagu ümber nagu Kuressaare mingisuguse sellise nagu ringi teha, et noh, nii nagu ma olen aku testimisel teinud ümber Tartu sellised reisikesed, eks ole, aga Tartu juures on seda võimalik niiviisi piisavas sellises no mitte kauguses, vaid tegelikult isegi piisavas läheduses, aga seda on võimalik teha, siis ma ei olnud selle Kuressaare koha pealt, ei olnud nagu väga kindel. Ja pagan võtaks jällegi, ma ütlesin, et läbi telefoni pisikeste nende kaardite peal. Kui sa hakkad kaardi vähendama, siis sa neid väiksemaid teid jällegi ei näe. Ja lõpuks oligi niiviisi, et õnneks leidsime mingite 2019 või 2018 mingi mahetalupidajate kaardi, leidsime sellise lahti volditava, mis on suhteliselt selline isegi üksikasjalik või selline päris selline hää. Ja selle pealt ma nägin, et tõepoolest, et on nagu võimalik sõita mitte küll kõige paremini, ütleme niiviisi, ja mitte asfaltit pidi, vaid siin tuleb umbes ikkagi vist 50 kilomeetri, kui täitsa palju tuleb ikkagi kruusateed tuleb. Aga need on nagu sellised suuremad magistraalkruusateed ja ma loodan, et vähemalt kivid on sealt nagu puhtad jäljed on nagu sisse sõidetud ja poleks nagu probleemi. Ja sõidan 25 kilomeetrit tunnis, tuul on lõunast, edelast, võib-olla ka läänest, kuidagi niiviisi. Ja tuul oli juba hommikul kell 7, oli tuul juba olemas niiviisi, et näiteks, et oleks võinud arvata, et midagi ei liigu ja ommetigi pidi tulema niiviisi, et öö ja hommik pidi tulema ka Saaremaal, pidi tulema ilusa päikesega. Aga mingist ilusast päikesest kolmandale teele, selge. Et mingist ilusast päikesest ei ole meil siin juttugi ja juba midagi siin juba tuleb.
aga vähemalt ma mäletan, et selle suure tee ääres, siis ütleme, et selle Tallinn-Kuressaare tee ääres, et seal on neid majakesi ja putkasid, kus saab isegi vihmavarjus olla ja et vast äkki kuidagi moodi jõuab isegi sellise nii, kas saan peale või ei saa, vaatan. Nii, 1. Nii, 2, see on nüüd astetee meil. Nii, ja siin on siis meil 3. ja see on meil siis nüüd see Kärla vist, jah. Saaremaa kihelkonna, no mis iganes. Nendest on siin. Sõida sama teed mööda edasi. Et nii, ja nüüd 4,3 kilomeetri pärast keerangi siis ära paremale, et siit kaua ei tule ja siis tulevadki kruusateed, ma arvan niiviisi. Ja lihtsalt, et tahaks natukene nagu seda nii-öelda seda sisemaad ka näha, mitte ainult kuskile sõita mööda suurt asfaldit pidi mere äärde ja jälle mere äärest jälle kuhugi tagasi ja siis jõllitame neid möödasõitvaid autosid siin ja kogu lugu, ütleme niiviisi, et suurt mitte midagi siin nagu ei ole ja ei tule ja ei näe. Et vaatame siis ka mööda nagu väiksemad teid pidi. Ja et 25 kilomeetrit tunnis akut mul jagub, 2 akut ma ilmet jaguda. Isegi kruusateede peal arvatavasti sõidab vaiksemalt, aga vähemalt asfaldi peal sõidaks siis natukene või natuke liiguks siis nii-öelda legaalse kiirusega, et siin kellelgi ka ütlemist ei oleks. Et ikkagi, et see oleks siis nagu selline, et oleks nagu selline legaalne kiirus. Näed, praegu isegi väntan ja mootori jäi seisma. Või noh, ma kuulen, et mootor on nagu poole nagu või väga väikese koormuse peal, nii. Nii, mootor võttis taha, nii. Et on võimalik isegi natukene seda pedaalidega on võimalik isegi seda 25 kilomeetrit hoida. No praegugi jälle, et mootor ei tööta. Kui siis väga vähe hoiab auru juures. Et nii, siit on hästi nüüd pilvi näha meile. Nii, vaatame, mis siin selja taga toimub. Meil nii see krobeline saab otsa. Nii, ja pilved, kui tulevad kõik siit vasakult poolt. Täna mere pealt tulevad kuskilt. Või edelast tulevad siis, või siis pool vastu siit kuskilt, niiviisi. Tuul ei pidanud küll suur olema, maksimaalselt näitab, et on 7 meetrit sekundis. Võrreldes eilsega on see nagu poole vähem, aga vihmaga, kui läheb see kõik külmaks läheb, siis see on ka ebameeldiv. Kurati küll, ebameeldiv on see, et proovida sellist mõnu ja puhkusereisi teha, tuleb alustada ilmast, tuulest, külmast, vihmast. Mõnes mõttes on see, et juba kuidagi ebameeldivaks. Nii, siin on see puust piire, isegi see tuleb juba mulle meelde. Et tuleb meelde, et ma ei ole siin hulka aega käinud, et siin sai käidud vist ju siis esimesel nädalal. Täna saabki 2 nädalat saab täis, täna saab 14 päeva täis, kui on siis siin füüsiliselt ringi sõidetud. No ütleme, et 1 päev oli nagu see vihmapüha, aga tegelikult ma ikkagi sõitsin, nii et ütleme, et linnuke on kirjas, et ei ole niisama, et vaati siin divanšiku peal ainult ja niiviisi. Ja homne päev olen ma siis veel ka ainult Saaremaal ja esimese hommikul läheb siis õlletehasse autoga, läheb sõit siis tagasi kodu poole Tartusse. Lihtsalt võib-olla oleks siin tõesti natukene veel kuskil sisemaal ringi sõita. Aga tähendab niiviisi, mis on nagu selline asi.
ütleme, et Muhu invasioon jääb olematuks. Ma sõidaksin selle ära, aga mul oleks vaja teada, et ei ole vihma, ei ole suuri tuulesid, ei ole tuult, ei ole väga suuri tuuli ei oleks, et saaks natukenegi inemlikumalt saaks sõita, et no, et ei ole selline, et ei külmetaks kogu aeg. Praegugi mul on dressipluus seljas ja käed külmetavad. No see ei ole normaalne. Ja siis on niiviisi, et näiteks nagu eilegi ja siin mõnedel päevadel, et sõidan sealt, no selle Pihtla maanteed pidi siis sinna Kuressaare linna ja tuul lükkab tee pealt, lihtsalt hakkab kuhugi sinna auku lükkama sinna paremale ära. No see ei ole ka normaalne, ei ole siin niiviisi jalgrattaga sõita või liikuda siin sellistes kohtades. Et oleks vaja ikkagi mingisugust, vist olevat isegi Kuressaares eile olnud maksimum 20, aga kui mina ikkagi õhtul või siin mis oli see kella 5:30 paiku tagasi jõudsin, siis oli niiviisi, et seisan seal maja nurga taga, tuul puhub, päike peale ei paista, seistes hakkab külm, ei ole normaalne. Võt niiviisi. Ja nüüd praegu hommikul näitaski, et on 14 kraadi või 15 vist oli, jah, näitas siin vähemalt sellise Roomassaare see ilmajaam, muidu jah, nad ütlevad, et Roomassaare ilmajaam näitab seda külmemat ilma, kui tegelikult linnas on mingi kraadi võrra, aga see on nagu ta on. Nii palju veel ära keeramiseni on 1,9 kilomeetrit. Nii siis, ja et iseenesest jah, et Muhumaa sellise invasiooni saaks ette võtta ja see oligi, et üks päev, see oli siis mitu päeva tagasi, see oli siis üleeile, kui sõitsin siis sealt Orissaare lauluväljaku juurest läbi ja mõtlesin, et äkki seal Stepslites võib voolu olla, sest seal on üritused olnud ja on unustatud näiteks vool kuskile Stepslitesse, aga ei, sellepärast, et see oleks väga hea oleks näiteks, et ennem ikkagi, kui jõuda sinna Orissaarte näiteks sõita spetsiaalselt, tunnikene istuda lauluväljakul, laadida, sõita siis kogu Kuressaare traali või mitte Kuressaare, Muhumaa sõita siis seal nagu enam-vähem niiviisi nagu see ring peale teha. Iseenesest tuleks jällegi, ma vaatasin kunagi kaardi pealt, see tuleks päris pikk ring, tuleks kui hakata niiviisi sealt mere äärest neid väikseid teid pidi ringi kolistama ja siis oleks tulnud jällegi Orissaarest, näiteks ütleme, et mingi oleks võinud jällegi tund-poolteist ja siis õhtu sellises jaheduses või õhtu poole tagasi sõita. Aga kõik need asjad oleks olnud siis enam-vähem teostatavad, kui väljas on üle 20 kraadi sooja. Mitte niiviisi, et ma sõidan kella 7-8 aeg, väljas on valge, kella 10 on veel täiesti valge sõita. Aga mitte seda, et ma peaksin külmetama meeletult. See on jällegi see asi, et kogu see mõnu ja lõbu ja selline see puhkuse tunne, seda lihtsalt ei ole, ega praegu ka ei ole. Praegu on ka, dressipluus on seljas, aga jällegi nagu selline nagu hommikune kuredi joodiku nagu selline tärkav nagu selline pohmell, et on veel kerge värin. Aga mida edasi, seda suuremaks värin läheb. See on see, kui joodik on alles ärganud ja see vibra on veel selline väiksem. Ei ole veel nagu hull, aga pärast läheb hullemaks. No ma nii umbes ütlen. Et praegu on nagu selline tunne ja nüüd on see, et kui eile vähemalt oli seal suur tuul ja hommikupoole tuul oli tagant, oli väiksem ja päike paistis, siis tõesti see päikese soojus nagu mingi aja peale nagu selle pohmelli vibra nagu selline isegi likvideeris ära. Ainuke asi, et jällegi nii kui puude taha sõidad, ükskõik kus, isegi päeval, ka kõige nende soojemate ilmadega või see, mis võis olla teoorias kõige soojemad momendid, kohe oli külm. Mitte mingisugust sooja tunnet ega midagi ei olnud. Nii, siin näitas 6 kilomeetrit, minul jalgratas näitab 5,2. Nurga peal keeran ümber nurga ja siis võrdleme näiteks Ai kõud ja vaatame siis ka
ja vaatame siis ka seda. No displeid me näeme nagunii, aga just ma mõtlesin, et vaataks iCode. Vaataks. Ja nii, olgu prooviks inglise keeles ka rääkida. And hello everyone, today is 30 July 2023 and Sunday and the clock, and if I'm starting the clock was if I'm starting to speak in Estonian clock was it's 9:35 a.m. now it's 9:50 a.m. It means that we was riding 15 minutes and now we turning after the 200 meters turning to a right. And what I can say about that ride that's been in today. I am speaking in yesterday, maybe I am speaking that I want to ride over Kuressaare too, like it's a little longer distance over that. And I'm starting to watch to but in the small suur Randvere. Kihelkonna tee oli see, mitte Kärla, no või see selge. Randvere. And I'm starting, I'm talking that in Android phone. No, it's not different. Is it Apple phone or Android phone? You can't take or made travels plan or roads plan because it's so small. If you're watching all your map, it's also small and it's not showing a Google Maps is showing. It's not showing a small roads. If you're starting to zoom, you're losing your all concept and you have not a full overview of that. And I'm know about that problem, but I made my plans always. I was in here. I'm returned by that way. Yes, I'm remembered. I remembered that houses and I remembered that. All right. And I know that and all my road plans and trips plans or whatever I made in big monitor, under the big monitor, what is a 27-inch monitor. It's not the big, now it's the biggest, it's a 32 and more inch. It's yes, it's a 27 inch, it's 2 is a small. But you have overview on a Google Maps. You see the small roads and that, but in phone and or tablet or you not see nothing. And impossible to make plans for ride or something. No, you understand maybe. If you only that with a one point and the end point and that's all. Yes, by that you can make that. But if you have made different waypoints here, you're not seeing that is it really what is it you really seeing. And I found that with one strange paper map. That is farms who make ecology, not ecology, economy, ecology. All right, they made without chemical food, chemical. No, all right, they not absolutely not use any chemical or something. And it's maps of various farms in Saaremaa. But this is a big paper map, and it's good roads plan and road, and it's very good. And by that, it's a big. It's not very big, but visually I am understand. Aha, here, and here I can ride to here. After that, I'm starting to take iGo and following. At first, I'm watching paper maps. After that, I'm starting to search that all that the places in the iGo, and it's like it's now it's a little road plan
that's going around on the Kuressaare city. Now we were starting to the west side, we're going, and after that we're returning from northeast side. And now we are riding somewhere to north or not little or northwest. It's like around. And the biggest borough or big village, it's Valjala. That's only the ones of the biggest village or small borough where I was not. We're riding nearby. It was in the left side in the big nearby the main road. It was. We see that. Ja, koerad. And 300 meetri järel pööra vasakule. And we see that but it's only the biggest borough or a small borough or biggest village where we are was not in here. And why I'm riding now is 25 kilometers per hour. Yes, I can ride to slower, but in here it's like a Soviet period shop what was in the right side. Isn't it in here is a school or manor? Garden, it's like a manor. All right, let's see what we see, the manor or a herrenhouse. After the 700 meters is turn to right. Yes, I'm starting to ride by that is I'm turning to right and it's been a gravel roads, and on gravel roads I'm riding, of course it's a slower speed. I think that it here is good gravel roads, like is not good, but maybe is more private travel roads, and it's mean that I found a clear track here. I can ride on a clear track, not on the stones, on the small rocks and whatever. I hope that. But it was like a biggest gravel roads. It's not a very small gravel roads in here. But I'm hope that I'm not sure. But we see after the 300 meters what's in here is a being. No, it shows that after the 300 meters turn to right. And why I'm riding in today promised at 12 o'clock promised that's been a rain, and after the lunch time and after the dinner is all that period is being rain. It's not ending. Asphalt road is not ending. I want to see where the roads are coming. Mustjala tagaranna, alright, Kuressaare 10. Alright. I'm right. Now I want to. Bicycle computer must be show now is 8 kilometers. And I want to understand how much it shows I go. Nii, jalgrattakompuuter näitab 9 kilomeetrit ja kui palju näitab siis I go. I go shows 8 kilometers and 600 meters. Its difference is 400 meters. 10 kilomeetri peale siis tuleb 400 meetrit. And difference in
in 10 kilometers is being maybe is 400 or 500 meters it's being 10 kilometers it's all right. It means that if you're riding 100 kilometers, the difference is being 5 kilometers maybe. All right. And it's being all the other days period being rain. At first it's not a heavy rain, and I'm hope that I can ride before the heavy rain it's back to the Kuressaare. I am hope, but I'm not knows that. And yes, I have time only when now is not like this only 3 hours. Of course, I know with 3 hours I can't ride all that's roads, or I can make all that. I can't ride by all that roads that's in my roads plans. Yes, I know that. Because in the gravel roads I'm riding slower, and somewhere I'm stopping and watching, and yes, I made a difference. And the Valjala Porog, small Porog or big village have a strange thing. This is we have in here. It's I'm not never seen in any village or any borogs in here. It's they have in here something is a money machine. That means that is money machine. You're putting to a card, plastic card to a wall and take back the money. only that luxury have only in city, yes, but not in the countryside. Is it really exist or not? I go shows that it must exist. Why? In here is not that many machines where you take from from a wall you can take a lot of money, paper money. In here is like you see that's all the Coop system shops or Coop system markets, Coop, C-O-P, and it's have a bank, Coop bank is a too. It means if you're using a Coop bank, you have a client of a Coop banks, and you have a Coop bank's client card. I have too a client card, but I'm not the client of Coop bank. You can take from the shop paper money. You don't need a money machine inside a wall. You don't need that. And you not need that. Nii, aga mul on selline tunne, et ma mõtlen, kas ma olen seda teed pidi sõitnud. Vist nagu midagi tuleks nagu tuttav ette, aga olgu. And it's very strange if that money machines exist in Valjala. Well, other places in the middle of mainland is a Valjala, in here is a Valjala. And in the mainland is a starting and in here is a Valjala. And it's Anijala. Väga huvitavad nimetused siin on kõik. Ja, and it's maybe maybe the IGO is not renewed the old data or databases. Maybe it's not the many machines is not exist. Why? The other banks, which is SEB banks and the Swed, not like a Sweden bank. And the SEB is, what is a SEB's meaning? It's, I don't know. They think that it's
we're wasting only the electricity, that machines, and they remove it always from the countryside. All the many machines are removed. And if you live in the countryside and you have a client of the other banks, I think that you have impossible to found your banks or any other banks money machines. Of course, if you have a Swedbank's client and you want to take the money from the wall, and it's but the money machine from our bank system, you lost I think that is a percent or €1. But I don't know, maybe it's now I need to turn to the left from here. pööra vasakule. Kuressaare, Tagaranna, Mustjala. Where are we going now? It must be Aste. Käri. Siinpool. I was in here, we see that the windmill. Sõida sama teed mööda edasi. But I'm not riding to that side. It looks like the working or ready to work. Doors are open, but it's not museum. I don't want to go to Is it somebody? We heard a voice of the swamp wild birds sound we heard. It's it's not ordinary wild birds, and that is a swamp wild bird. It's again, I'm not knows what is in English name. It's. And yes, I think that I must be hurry. Today it's before the rain is right to back. All right, if it's being rainy and I'm returned back to Valjala, it's again, it's the same main road that I was riding, and now it's many times, and it's maybe it's not. If I'm not make a records or video with that, it's not a problem. Tractor is back. I traktor u nas sadi tako je, u nas тут катается так. Так, помедленнее сделал, чтобы трактор бы проехал. And I want to see that all the times what we're riding from Kuressaare until somewhere to sea and back. And riding only on the big magistral asphalt roads, and we seeing, maybe we're not seeing a real countryside. I think that today maybe I'm seeing a little better, but I'm not sure. We again see this forest and some grass field or grasslands, and not any more. And here is like not houses and farms, and it's like it looks like in here is a Saaremaa is like a empty land. And the wind is today is from a south side and southwest side. Now I'm not. Yes, I'm right by that direction. That is a wind is a back. But like we see in here, it's not like a wind. It's like or maybe it's very slow, and it's
and it's not seeable. No, Cityman house. Cityman summer house was in here. It's again received. And the wind is being stronger after some, or maybe after a few hours. I think that I'm not was in that road. It's looks like for me is very unknown, or I imagine that. One thing I'm was to only in Saaremaa only in tomorrow too. It was a 31 July, and in the morning in the 1st August I'm returning back to Tartu. Why I can't be in here so longer? It's that with our our not the main family members, but relations are wants to go to here, and in here is many girls, and we don't want that in here was any other man. So no, it's yes, we understand that it's in. We want to be that's only the like girls and women's companies, and it's easiest to live in here. And all the rooms are after that is fully, and I must to be left. And what I'm not doing, it's I'm not riding to where I not made a ride to the Muhumaa. It's a smallest island near in the Saaremaa island. No, I don't know. Maybe if it's tomorrow is a very good weather. Without rain, warm, and not big or strong wind. Maybe after that I can make like invasion to Muhumaa or Muhu land. It's again direct translate. Maa is a land. Saaremaa is a island land. If you made it direct translate. But in here is not that's possible. In Saaremaa it's always it's a bad weather. It's a cold, rainy, and windy. Итак, сегодня уже 30 июль 2023 год, воскресенье. И сегодня после 12 уже обещают, что будет дождь и не прекращать, и будет все время такое. Но я уже вчера вот ездил и думал, что, или говорил тоже, что можно по более-менее такое вокруг, такое Kuressaare, такое поездочку сделать, такое, посмотреть такое, как я говорил, что когда я тестирую эти батарейки, аккумуляторы в городе Тарту там дома, что есть хорошая возможность более-менее недалеко отъезжая от города Тарту крутиться вокруг Тарту и довольно длинное такое расстояние такое сделать такое. И я же говорил, что если попробовать сделать эти маленькие маршрутки или сделать и посмотреть этот Google Maps, то этот на телефоне или даже на планшете, да не сделаешь этот и все. И потому что если ты зуминг сделаешь, ты потеряешь все этот общий вид, и ты тоже, как-то не изображаешь, где ты точно, или как-то так. Я уже, или если даже этот, так что этот невозможно сделать этот. Но нашли такую карту бумажную в 2019 году, дороги же такие же, наверное, которые про этих хуторов, которые вырастет все свое урожай без химикатов такое. И там замечено вот такие хутора такое. Но это довольно хорошая такая карта, где довольно такой хорошо все эти поставили на эти такие дороги и даже большие грунтовки такие, что и поэтому визуально я смотрел, а можно ли поставить такую круговую дорогу вокруг Kuressaare
и потом вернуться как-то так. И вот так что по карту пальцем, и потом на iGo попробовал найти такие же места и перекрестки и все такое, соединение, отсоединение дорог. И вроде так удалось. И утром я показал, что 84 километра и конец, вроде, ну, если условно такой конец, есть такой маленький поселок или большая деревня Вальяла. Этот единственный такой населенный пункт, который вроде такой побольше, ну, которого можно считать, что, ну, такой, где я еще не был. Я мимо ехал несколько раз, он такой рядом большого дороги там, но туда еще не попал. И когда я iGo поставил туда этот карты, я еще обнаружил, что там показывает такой странную вещь. Это какой-то реликт или... Слово реликт, может быть, да, наверное, там было, наверное, такая вещичка, как такая адская машина, которая ставишь эту карточку на стенку, и оттуда вываливается там кучу денег. Если, ну, когда ты нажимаешь там разные кнопочки, там разные, тогда потом тебе вываливаются из машинки такое бумажные деньги. Но что-то я не верю, что этот сейчас там экзистирует тут, потому что наши банки, это Шведбанки, Себбанки, ну, в общем, такое, если у них даже там когда-то была эта машинка, они убирают, потому что они говорят, что это лишний расход для нас, этот электричество, ухаживать надо, и все так вот, что надо уменьшить всякие расходы, чтобы увеличить прибыль этого шведских банкиров. Так, куда нам поворачивать? Через 700 метров куда-то направо. И да, этот может быть уже грунтовка. И грунтовок тоже будет где-то, наверное, сегодня где-то 40 километров. Сейчас начинаются, наверное, и грунтовки. И сейчас пока я еду 25 километров в час, аккумуляторов мне на этот хватит. Общий маршрут 84. Ну, крутиться там этот Вальяла. Этот, ну, километр он самый больше. Ну, в общем-то такое, что этот не какой-то такое. Но в чем опять проблема, что где-то 12 часов уже обещают, что накрывается все с дождем. И будет этот весь день, и весь вечер, и все такое. И я действительно думал, что ну попробуем, хоть бы это такое, что так немножко так, не так, что не на диванчике сидеть, и не прямо туда не Вальяла поехать, чтобы, ну, конечно, это же было бы неинтересно. Так. И этот был бы неинтересно, так что и мы поедем как-то так. Так, здесь где-то направо надо поворачивать. Так, дорога. Так, посмотрим на память, куда эти бирки указатели у нас показывают. Пока еще асфальт, я думал, что еще так. Sauveре, Kärla только 3 километра отсюда. Да вы что? Да. Так, по этой дороге я точно, наверное, не ехал. На Kärla дорогу я тоже там несколько раз по-разному уже ехал там. Так, 4 километра по этой дороге ехать. Так. А что здесь люди сделают такие? Что-то собирать с ведрами. Ягоды, эти, как этот, я не знаю, как этот на русском, этот на эстонском, это мустикас, это слово что-то там черный, не знаю, черниха, не знаю, но он растет в вот таких лесах, вот таком, где-то сосновые леса, а они, не в других лесах они не растет, это такое.
на елки и на березовые или на липовые они не растут. Как раз это такой хороший мох надо быть здесь, чтобы внизу такой специфический как-то сосновый лес или мох. Так, мох этот летает, этот маленькие такие, этот маленький этот, что ухо и глосы, это как этот мухи, мох, да. А мох этот что, это да, этот, ну да. И специфический такой, так-то этот найдет этот. Так, прохладно вообще-то. И вот я попробую сделать такой круг, чтобы посмотреть хотя бы немножко по-другому. Этот не только небольшими трассами ехать, как этот, только этот к морю и обратно. Вот эти. Так, у нас здесь лошади и довольно близко. Давайте посмотрим их такое. Не испугать их такое. Oi, milline väike hobune. Pääsukesed lendavad nii madalalt, kas tõesti ihvet lastочки так низко летают. Этот неужели что дождь или просто здесь мухи летают низко вокруг этих лошадей, и они просто поймают этих вокруг лошадей всех этих. И это проклятие, этот лошадь хочет покушать, но не может. Там этот провод, там этот. Электричества нет, что ли? No mida sa teed seal, ronid üle serva sealt, rumal loom. Traadi otsas hõõrud ennast katki ennast seal. Давайте посмотрим один такой смелый. Sina oled selline julge loom meil või? Kas sina oled selline julge loom? Tahad ennast siin sügada lasta? Kas sa tahad sügada? Kas sa tahad sügada siit? Kas sa tahad siit sügada? Kas sa tahad ka? Hobused tahavad siit sügada saada. Tahavad. Selline hobune tahab saada sügada siit ennast. Hobune tahab sügada. Ilus selline valge hobune selline. Ilus selline valge hobune, selline ilus valge hobune, valge hobune selline, valge hobune selline, valge hobune selline, Ja siin ei ole tuult. And in here, not the wind. It's so sweet. И такой милый такой, маленький такой. Как игрушечный такой. Nagu selline mänguhobune selline, nagu selline mänguhobune oled. Nagu selline mänguhobune, Müts käid, Ласточки, да, наверное, здесь поэтому летают, чтобы вокруг этих лошадей куча этих
Так, лошади коровы в ферме держат, наверное, где еще. And in here it was in early in Soviet period there was a cow or a pig or a pork farms, but now I understand that in here it's in here is horses now. No, of course it's understandable. Maybe it's in here some cows too. No, maybe it's in horses only. И так что да, попробуем ехать раньше, чем начинается этот дождь. И этот из Вальяла, если я уже не буду снимать этом камерой, просто дождь будет сильный. Небольшое беда, потому что этот большое шоссе, который пойдет уже в Kuressaare, я уже многократно про это ехал. Так что этот уже не тот такой, да. Так, на всякий случай проверяю, работает камера или нет. I'm checking is it camera working or not. Camera was working. That's good. Nii, ja jällegi näed väikene selline peatus ja jällegi selline paus sees hobuste juures, et selline see keskmine kiirus on selline. Итак-то я понедельник, этот 1 августа уеду, потому что тут так много разных родственников сюда приедет. И все вроде такие девочки такие, и все хотят вроде, чтобы была бы такое общее, такое женская компания, и места нет тут такого, все эти комнат, так что, и да. И только есть этот Muhu остров, только куда я не ехал. Но мы с этим грузовиком едем, я из окна только это сделаю видео, ну там, наверное, ничего особо не видно. Если был бы завтра хорошая погода, нормально, тепло, хоть быть 20, 21, 22 градуса, и нет большого такого ветра, я, наверное, ехал этот Muhumaa. Аккумуляторов вроде так хватает. Туда ехать и обратно тоже. Вот так. Так, а здесь уже другое. Бык, что ли, или корова, что бык был вроде этот. Но ласточки все равно здесь и тоже низко летают. Но этот никогда не значит, уже этот раньше вот люди говорили, что если они низко летают, тогда дождь будет, если высоко не будет. Да уже этот не работает уже. Мы сколько раз смотрели, что они высоко летают, и сразу сейчас уже начинаются какие-то дожди, начинаются. Или наоборот, низко летают, а никаких дождей не будет. Так что этот, ну да, это давление воздуха, да, это что мухи летают там повыше, пониже. Ну да, ласточки летают за ними же, гоняются, так что. Но здесь опять, может быть, эти быки были и все такое, и говно там на дороге было, и мухи, и вот этот ласточка опять здесь низко летал. Nii, ja 19,2 näitab jalgrattadisplay ja meil on veel 6-7 minutit aega, et tund saaks täis, nii et isegi, et me 25 kilomeetrit tunnis sõidame, siis ikkagi 25 kilomeetrit me täis ei suuda sõita. Et järjekordselt see keskmine kiirus veab alt, no väiksed pausid jällegi, natukene, kuni ma seal selle käima panin, muidugi haigõu ja sõitma hakkasin ja rääkisin ja seal linna vahel tokerdasin, no seal ei ole palju, seal on kohe välja sõita, aga no siiski
Hobuste juures siin läks ka mingisugune võib-olla 3-4, võib-olla 5 minutit, 5 vast ei läinud, aga no ikkagi. Nii need kipuvad olema küll need asjad siin nii ja vaatame neid põlde ja heinamaid siis vähemalt siin teistmoodi, mis siin muidugi põldudeks nimetada saab. Siin on neil jälle midagi kasvab, ma ei saa aru, mis asi see on, kurat ei viitsi maha ka tulla ja vaatama minna. Või peaks. Nii, see on mais ja paremal pool on mais. И на правом стороне вроде кукуруз вроде так выглядит. Ну да, это опять для корм для этот. Here is a mais, yes. And the left side is a grassland or grass field. 800 meetri järel suundu vasakule. Ja huvitav, et seda ei ole üldse ei ole lõigatud. Seda osa siin ei ole vasakul pool üldse ei ole näha, et on lõigatud ei ole. Nii. Mingi pilve vahelt nagu mingisugune udune päikene veel paistab, aga no see on ainult, see on selline moment ainult. И так, да, уже утром рано, уже 7 часов вот в городе, я там туалет есть, в туалете окно открыто все время такое. И там уже видно было, что уже все, этот ветер уже в ветках уже двигается. Ну там тоже, здесь вроде такого ветра вроде нет. Это действительно, что ли, немножко дальше от такого воды или моря, и все, климат уже другой, что ли. Но мы же недалеко. А вот как-то Kuressaare, и вчера тоже приехал, время же где-то там 5 или больше 100, или что-то такое было же. И вот за углом дома стоишь, где тень, и солнце на тебе не светит. Ну просто холодно и все. Просто холодно и все такое, что ну, не тепло. Хотя максимум, действительно говорят, что максимум было днем там Kuressaare было 20. Ну 20 градусов это нормальная температура второй неделю или первой-второй неделю этот сентябре. Этот нормальная температура 20. Так, отсюда куда-то налево. Так, а куда? Куда точно? На асфальтный? Или... Так, куда все эти дороги ведут нас? Посмотрим. Так, пришли оттуда. Поедем tagara на Mustjala. Теперь на сторону Mustjala. Kuressaare 18 уже, а мы ехали 20. Как-то странный круг такой, ну да. Так, через 900 метров повернем направо. Тогда, значит, эти грунтовки начинаются. And after the 900 meters returning to the right, it means that in here, so I think that is starting to the gravel roads. 800 meetri järel pööra paremale. Nii arvatavalt siis siit alles hakkavad kruusateed, et 21 kilomeetrit õnnestus siis ilma kruusateedeta läbi saada. Ja siit hakkame sõitma siis idasuunaliselt. And if you're turning to the right side, we starting to right to the, no, is to the east side or northeast side. Nii отсюда. Здесь тоже куда-то пойдет, но не сюда. Но я по этим дорогам уже ехал, когда я в море ехал, тоже вот этот сюда и обратно где-то так. Этот тоже уже все эти, но побольше дороги, которые к морю и обратно, я уже, вроде так проехал. And all that road is going to the sea, the north side and the back. I was riding by that. But of course, I'm not remembered all that places, and it's impossible.
Now somewhere after 100 meters I need to turn to aha, I remember that place. Where is that? That was Saaremaa, and in here is a little up, and after that is I need to turn to the right in here. I want to see that way shows in here. Aha, selge. I want to remember it that way show where Saaremaa. Sõida sama teed mööda edasi. Ha, asfalt, ha. I'm not expect that. Так, 25 kilometers час. Здесь горки. And in here is like a hills. In here is a little hills, and it's just like in the south south side Estonia. And 25 kilometers, it's kilometers per hour. It's so fast. You can't see left and the right. It's and it's all passage. It's so fast in here. It's all houses and farms and. И так 25 километров в час, это тоже слишком такой немножко скорость. В таком смысле, что не успеваю смотреть налево, направо, эти тротуары или что-то такое, что все пройдет как-то слишком быстро, вроде как мимо пройдет, все такое. Ну вот здесь успеваем, потому что тут больше ничего тут нет. Да вы что, горки-бугорки тут такие. It's again city man house in here, the left. We can see that it's and that is a two city man. No, it's the local people. In here is a vegetables and nii 1/4 oleme siis nagu veerandi oleme me juba nagu enam-vähem ära sõitnud, kui 22 kilomeetrit, no laias laastus, et nagu veerand on nagu siis sõidetud. И 1/4 вроде, ой, koer selline, 1/4 вроде проезжено, вроде если так считать, что 84, у нас тут 22 показывает, но iGo показывает поменьше, так что ну да, более-менее такое. Так, какой-то шум здесь странный. На ветках ветер, что ли? Наверху. And here is the top of the trees. It's like a noise, like it's on top of is a wind. It's just like. Now we going again like a little town, and town it's a road going down here. It's like we see that. Nii, oleme tunni ära sõitnud ja me oleme ainult 23 kilomeetrit. And we ride in 1 hour and bicycle shows 23 kilometers, 23 and 400 meters. Ja
Итак, часик проехали, более-менее такие 23-4, но немножко уже больше. Час и какой-то 3-4 минуты уже, так что... Ну там, да, еще там у дома. Да вообще-то я дома специально там не стоял долго, там попробовал по-быстрому там уйти. Ну тоже лес такой, как центральный Эстонии. Сейчас здесь без разницы, непонятно ты где сейчас этот. Этого специального, это деревья, как это на английском чанипер, не видно здесь и так непонятно так. Вообще-то на юго-восточном Эстонии там в некоторых местах такие песочные были, там около такое, где этот Печоры там было, там тоже они есть. Где этот называется этот Сетуmaa или Сету-страна, они там тоже есть. Но не в таком количестве, конечно, но они есть. Там был уже 2 года назад, как был там один сетушский бог поставлен на Уку или что-то такое, да, по-моему, да он бог этого грозы и молнии, да. И туда даже православный, да, я помню, да, туда даже православный пастор туда пошел, туда, как это сделал ну, его, как ну, с водой, или обоглавлял, нет, не обосклавил, а богословил, вот так что-то такое, да. Что вроде еще там сету, и там еще смешано это христианство, и еще старые эти эстонские боги тоже еще полусмешано, еще до сих пор что-то такое. Так что да, что и православный пастор еще пошел и этого богословить, этого такого чудовища там стоял, да. Написано было даже и да, довольно необычный какой-то, а довольно большой такой шишка православной церкви пошел богословить туда. Да, кругом холодно станется, потому что я уже слишком долго уже просто катаюсь, и этот воздушный поток, и температура не повысится. Температура, да, где-то там 15 градусов только было. И если солнца нет, он не загревается. И вот, да, и сегодня будет таком холодном. Но ветер, он поменьше сейчас. Но потом говорят, что увеличивается скорость ветра, но не такой, как это вчера было. Вроде так. Nii, ja siis vaatame, mis meil siis on, kus me siis praegu sõidame. Nii 4,3 kilomeetrit veel mingi järgmise vahepunktini, siis kas mul tõesti õnnestub, kurat ma ei usu, kruusateed peavad olema kuidagi juba liiga palju juba alguses sõidetud, või iGo'l on siis tõesti nii vanad andmed, et iGo ei oska veel mulle siis 8% kallak. 8% наклон, или так. Вниз, значит, мы и должны и подняться тоже. И потом резкий поворот налево. Внизу там где-то. Или он просто по-длинному и плавно пойдет вниз, или резко. И сразу надо куда-то налево поворачивать. Так, посмотрим. Плавный поворот. Хорошо. 36-37 была скорость. Или тут каскада таких спусков здесь. Или мы действительно были каким-то в таком высотности были, и теперь пускаемся как на обычную землю, что ли. Да, дома, когда я карты пересмотрю, когда начинаю видео сделать, тогда я на этот Google Maps переставлю и в пешеходном режиме, и тогда понятно.
Что за высотности здесь такие были? Я думаю, что резкое падение такое. Потому что у нас в городе же, у меня тоже там у дома же 8%, по-моему, или 7%, но он порезче. Такой он пускается такой. А здесь такой, да. Nii, ja siin oli selline sujuv selline allaminek, see ka Tartus Jätkubi mäel vist on ka 8% langus on või oli 7 või kurat 5, aga ometigi ta on tunduvalt järsem kuidagi niiviisi. Aga võib-olla oli siis siin kogu langus nagu välja arvutatud nagu pika maa peale nagu siis nagu 8. Nii, 37 näitas siis maksimumkiirust siin nagu selle koha peal, siin ühe koha peal. Vist 36-37, et kurat sellise 36, ma tean küll sellise kiirusega on muidugi hea sõita, aga värk on selles, et vist lihtsalt kaugele ei jõua ainult. Nii, 26 kilomeetrit on liigutud ja me oleme sõitnud tund ja 9 minutit. Nii, ja praegu nagu ei olegi kõige jubedam see ilm praegu. Vaatan sellise on ühtlaselt palju, aga see võib olla ka ühtlaselt palju, kui saab vihmata kõik. Päikest siit või mingit sooja päikest siit nüüd küll välja ei tule, see on lootusetu. Nii, ma arvan, et me oleme juba nagu Kuressaarest vist juba nagu täitsa põhjas juba vist või. Et täitsa võiks isegi seda vaadata, et kus me nagu Kuressaarest oleme. Mingid linnuhääled, aga need ei olnud mured, mingid suured varessed või hakid tegid siin sellist häält. And in here was a voices of some birds, but it's not, it's like another difference, it's a small birds was it. – 25 kilometers per hour, it's very fast for if you want to watch all the gardens inside and you can't, it's not the time to, if you want to quickly left and right and if you're riding in a village, it's need to ride in a slower speed, you can't see that. I know if you are riding 30 kilometers per hour, yes, I know that it's impossible. Your head is like, and you can't take a video and you can't record, do nothing. It's like nii 1,8 kilomeetri pärast on siis mingisugune meil pöördepunkt. And after the 1 kilometers and 800 meters it's being some waypoint. In there we see the names of the farms names. That is in here somewhere on a house or ja siin on jällegi tavaline Jõgeva rajooni mets jälle meil, et kurat vist oli üksik kadakas sees, aga no seda on jällegi nii, me peame siin lehma nägema kusagil.
nii, kas siin on siis karjamaa kuskil, et neid aetakse üle või on selline üleminev koht lihtsalt? Uskumatu küll näiteks, aga näiteks isegi ütleme, et võtame näiteks Burjaatia näiteks või sellised kohad seal Siberiski. Lehmad on suure maantee trassi kõrva peal, niiviisi söövad, jalutavad trassi peale ja nad ei tee isegi välja nendest suurtest veoautodest, asjadest, et suured veoautod sõidavad ja pidurdavad ja lehm sööb rahulikult kuskil keset teed, tatsab üle ja kuidagi niiviisi toimub see asi, eks ole. Ja siin on siis niiviisi, et kuidagi, et et seal on muidugi suured need nagu, seal ei olegi võimalik niiviisi piirata, seal on muidugi maa-alad on kohutavad suured. Me näeme, et siin on ikkagi aedasid ehitatud, kes on elektritara teinud, kes on endale traataia teinud, päris palju on just elektritarasid on näha olnud. And it's a farm, so it's all buildings from Soviet period or agro-gulag periods. It's a strange house in here, in the right side. It's so quickly. I need to turn to again the head to the left, right, and starting to watch to the left. After that, I'm seeing, in the right side is too is something. It's quickly, and it's maybe it's late, maybe it's a video. It's not showing. And that's it, again from Soviet period buildings and agro-gulag buildings in here, it's all. And that's it, here is a gasoline station, agro-gulag gasoline station was in here, I understand. But now in here we see that is many cars, it means that is something, a company in here is working. And here is a lamps, that is strange. Why? In the nowhere, in middle of somewhere in middle of in nowhere is a lamps. Is it in here was village? In here is being a waypoint. Nii, kas see on aste või? Kas see on aste juba või? Kas see oli aste? Keerame korra sisse siia. Is it aste? Let's turn to the right and see. It must be aste. It's a big stop. If it was in Latvia, all signs was very small. Tak, это aste или нет? Panga. No, it's not aste. Kas kalkuleerida uuesti? Sõida sama teed mööda edasi. No, it's not aste. What is that? Aste küla. This is Aste village, which is not Aste. Maha. That it's this is a difference. Kas kalkuleerida Which is pööra järgmisest paremale. Pööra järgmisest paremale. all right. Kuressaare 15. Saaremaa küla, nii. Sõida sama teed mööda edasi. It looks like so old, but I think that it's due is that's left side is like old. It's maybe it's before the war and maybe it's a Tsaristic period or after the war, very quickly after the war. It's like old style buildings. But the other side, that was we see that is from agro-gulag periods. It's from Soviet buildings was.
И так там видно было один, это вроде такой старинный, но может быть даже после войны вот сделали иногда вот такие, что привыкли люди еще по-старому построить, что ну как-то не по-старому, а вроде не были небольшие колхозных, завхозных вещей, не построили, просто не надо было раньше же. А другой этот конец, этот, конечно, этот советский, этот сторон там, это такое. Они же тоже раньше, это хуторяне, они тоже, они же собирались вроде, то тоже так коллективно и такое были, там разделили немножко такое. Общество было, сельскохозяйственное общество было, но они все это как акционеры были, такое общем такое, что и у них там другое там, они продали все вроде такой общей ценой или сделали здесь этот сыр или молочное производство, творог и ну, все такое. Да, они же были, это общество такое, и тут может быть просто такое. А в советское время просто посмотрели, а есть еще, ну что-то там построим еще побольше. Вот так что, так оно и пошло. Так, Kuressaare уже отсюда уже 15 километров уже был. Да, мы вокруг Kuressaare такой не очень далеко катаемся. Там какие-то там 10 там было там. Ну да, так что. Nii, aga me oleme tegelikult sõitnud 30 kilomeetrit maha, et vaatame palju siis näitab meil iGo, palju sõidetuna. Nii, kui 10 kilomeetri peale eksib meil, ütleme 400 meetrit, siis 30 kilomeetri peale peaks olema meil 1,2 kilomeetrit vahet. И если ошибка на 10 километров было где-то 400 метров или так, то на 30 километров должен быть 1,2 километра. А этот компьютер показывает 33, но этот 29. Да. 1,4. Может быть, так и не есть, что 30 километров и 300 метров. Nii, sõidetud on 1 tund ja 21 minutit. 1 час 21 minut. No ta paidet. Nii, vaatame enam-vähem, kus me siis oleme ka juba. Oh, jumal küll. Tuleb jalgratta pealt maha ronida, siis on kaardi pealt näha. And I can show where we are now. All right. This is a Kuressaare and we're riding around in here. Now we only the north side and starting to ride to here and afterwards returned. The most road is and we need to ride in the most. Итак, я не знаю, может быть видно. Kuressaare здесь, мы ехали где-то так кругом, здесь за краем. И потом мы здесь и начинаем вот еще. И здесь у нас Вальяла, здесь этот. И отсюда большой дороги обратно. Так что большая дорога это самое такое. На расстояние такое. Так, и сколько у нас еще ехать? Ехать у нас еще 54. Успеваем ли перед дождем? Я не знаю. And can we ride before it's being rains? And I'm not know. I think that we are closer to Valjala, but it's not. We are I say that we are very far from Valjala. I don't know. Can we ride before being before rain at home or not? I'm not idea.